بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. ثانيا، шолгӀа, حكم الإيمان, ийман дилларийн хьукм, بالقضاء والقدر, Делан кхеле а, Дала доьгӀначуьнга. الإيمان بالقضاء والقدر, кхеле а, къадаре а ийман диллар, واجب, ваджиб ду, وفرض على المؤمن, муъмин стагана тӀехь парз ду. لأنه, хӀунда аьлча иза, ركن من أركان الإيمان الستة, ийман ялх рукнах цхьа рукн ю. ولأنه, цул сов, иза إيمان بقدرة الله جل وعلا, АллахӀан ницкъе ийман дилларах лоруш ду. ولهذا قالوا, цундела аьлла: القدر, и къадар, قدرة الله, АллахӀан ницкъ кхочуш хилар ду. فمن جحده, нагахь цхьамма оцу къадаран инкарло ехь, فقد جحد قدرة الله جل وعلا, АллахӀан массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хиларна инкарло йина цо. وفي بعض العبارات, цхьадолчу дешнашкахь кху кепара аьлла: القدر, и къадар, سر الله, АллахӀан къайле ю, في خلقه, цуьнан кхолламашна юккъехь. Яъни, и къадар Дала кхоьллина болу цуьнан кхолламаш буй, царна юккъехь лелаш АллахӀан къайле ю. والبحث, толлучу хенахь, في القضاء والقدر, и къада а, къадар а, لا يجوز, мегаш дац, أن يتعدى فيه, тӀехвала, ما جاء في النصوص من الكتاب والسنة, Къуръан чуьра аяташкахь а, хьадисашкахь а билгалдина долчул. Къадаах дерг, къадарах дерг толлуш ву-кх, и толлуш волчун لا يجوز, мегаш дац хьуна, أن يتعدى فيه, и таллам ша бечу хенахь тӀехвала, ما جاء في النصوص من الكتاب, Къуръан чуьра аяташкахь деана долчул а, والسنة, хьадисашкахь деана долчул а. والتعمق فيه, ткъа и толлучу хенахь Къуръанал, суннатал тӀехваьлла кӀорге вахар ву, يفضي, стаг вуьгу, кхачаво, إلى الضلال, тиларе а, والحيرة, хьайре хиларе а. لأنه سر الله في خلقه, хӀунда аьлча иза АллахӀан къайле ю, цо кхоьллина болчу кхолламашна юккъехь лелаш. فأنت حين تتعمق, ткъа хьо кӀорге эха волавелча, яъни Къуръан чуьра аяташла а тӀехваьлла, хьадисашла а тӀехваьлла, цара хьайга саца бохучехь саца а ца соцуш, генаваьлла хьо дӀавахавелча, وتبحث فيه, цунах дерг кхин а сов хьо хьайн хьекъалца леха а, талла а волавелча, لن تصل إلى نتيجة, жамӀе ца кхочу, яъни йисте ца кхочу, тӀаьхьалоне ца кхочу. لأنك تبحث عن شيء أسره الله جل وعلا, хӀунда аьлча хьо АллахӀа къайлаха дина долу хӀума толлуш ву, عن خلقه, шен халкъана ца хоуьйтуш. وحسبك, хьуна кхачаме ду, أن تؤمن به, ахь цуьнга ийман диллар. فما تعمق فيه أحد, цхьаьллиг цхьаъ оцу къада тӀехь, къадар тӀехь генаваьлла ма вац, ووصل إلى نتيجة, жамӀе кхочуш, цхьана йисте кхочуш. Цу тӀехь генаваьлларг цкъа а цхьана йисте кхаьчна ма вац бохург ду иза. بل وصل, мухӀлан оцу тӀехь генаваьлларг кхочу, إلى الحيرة, хьайре хиларе а, والاضطراب, вохаре а, кегаваларе а. ولذلك حسبك, цундела тоьаш ду хьуна, أن تتمشى, хьо цхьатерра дӀавахар. تتمشى бохучун, хьо цхьатерра дӀавахар бохург ду, тӀаьхьавазар бохург ду. ولذلك حسبك, цундела хьуна тоьаш ду, أن تتمشى, хьо тӀаьхьавазар. Хьо тӀаьхьавазар хьуна тоьаш ду хьуна. مع النصوص الواردة, даьхкина долчу могӀанашна, في كتاب الله, АллахӀан китаб чохь, وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, цуьнан элчан суннатехь. ХӀун могӀанаш ду уьш? في إثبات القدر, АллахӀан къадар хилар тӀечӀагӀдеш долу могӀанаш ду, والإيمان به, цуьнга ийман дилла дезаш хилар гойтуш долу могӀанаш ду. ويكفيك هذا, и кхачо ю хьуна, и тоьаш ду хьуна. Оцу тӀехь дерзор ду вай дарс. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.